I mua i te Kirihimete, i kōrero tahi ai te kairangahau nō Ruatāhuna, a Puke Tīmoti, rāua ko Kereama Wright, mō tana haere ki Antarctica ki te ako i ētahi pūnaha rangahau hou hei whakamahi māna i roto i āna mahi whakarauora i te urewera. Kua oti wā Tīmoti mahi i roto i te tio, me te aha i hoki atu a Kereama Wright ki te kite ake mēnā rānei i whai hua tana haere atu. Mai i te tōraro 35 te makariri ki te raumati o Ruatāhuna. Pai, pai, pai kē te, te hoki mai ki te ururua o te rākau, me kī rā, ki te, ki te kākāriki, ki te, ki te, ki te mahana. Kotahi marama te roa o tana noho i Antarctica, he mahi tahi ki ētahi kaipūtaiao nō ngā pito o te ao. He rangahau hōiho te mahi, neke atu i te 30,000 katoa. He kaute i nā manu, ā, he, he whakatū taiapa e rōpoipoi haere mai i nā manu, e taea ai mātou ki te aromatawai i te taumaha o ētahi manu, ā, te tiro i nā, i nā hēki, pēnā kei te kainahia e te manu, e te aha rānei, wērā momo ranahau. Our research tells us that there's a high death rate on the side of the colony. He kairangahau taiao a Puke mā Landcare Research me Te Tuawhenua Trust. Kua au atu e aro ana ki ngā rerekētanga o Te Urewera, ko te tino pūtake o tana haere, he ako i ētahi pūnaha rangahau taiao hei whakahoki mai ki Ruatāhuna nei. Akene pea tētahi o ētahi rānei o ērā āhuatana, o nā mahere whakamātau i tērā wāhi e taea ai te tō mai ki roto i te nahere nei hei whakamātau i nā rākau, i nā nārara, i nā manu, i nā āhuatana katoa kei te whakarerekēhia i tō tātou nahere. He mātauranga me whāngai ki te hunga kua kite i ngā panonitanga, me rātou mā ka pīkau i ngā mahi āpōpō. Hei whakanikoniko i ō rātou hinenaro. Ki mōku tūmanako, e kene pea kāre tino eke rawa ki te āhua i te wā e tamariki ana ahau, engari ka āhua tata atu pea. Me whakamahi ōna pūkena ana ki te whakahokihoki mai i aua rākau. Ko tā Puke ināianei, he wānanga ki ngā tohunga haere ngahere o te mārua nei, kia hīkoi ngātahi ai te pūtaiao Pākehā me te pūtaiao Māori. Kereama Wright, Te Karere.